Kadam damar itum Karbi anglong Penang journalist reporter tum dopik lo Bonta Penang a reporter free pen ningje long le Lapen Penang tum thek pamit tuma veder 14 February inu journalist reporter phan areng ahu ki paso pen police tum kidnap pon Lapen kya ko March 9 inu journalist reporter phan Sabin Prabhu pomnit areng ahu ki paso pen police tum kidnap pon Lapen kila puson news dopik lang Bangladesh long non sulu sudak atumon do bom haladak me bang thom reporter tum apran ki damna haladak student tum reservation kota alam aputhak protest pen ajok sulut sodak atumom durbo reporter tum plotang te alang tum pirthi adang alam kapache thangji atumlo alapen alang tum along a rats dulo bonta non kether kehap pen ajok reporter phan pang samri akam ki claim dok tiklo labangso kether kehap lake kaprega dimlong chotkali non imethang karbyang long long stame dulo ladak stame itum strict road and ponang jilang Lasi tangti pini labangso video long reporter tum rats alam chethan posnang tangte video le pangching lona Itum Karbi long news channel tame dopik lo top channel ke lahlo kat news Karbi long live news fast Karbi long laki thoma channel sitame 100k subscriber par elo Bonta Penang an news kepaklang kle tum siki ong lapen ke Penang an a reporter tum free pen lam ningje long le det atum siki ong athela dak reporter tum phan kether kehap sitame ki dokok pen la jok reporter tum phan kether kehap ge ilitum kaduka veta arju long piklo reporter tum plotang te ason kaheno lapen ke meeting suluk sodak atumon lahai an ke paklang ji atumlo latum hello fourth pillar of democracy pu free press pen alang tum claim long lo bonta la puson kalidet Penang an digdak sa alam lapen ke suluk sodak atumon lahai alam an ke pache thanglong ledet stame topic lapen ke reporter tum free pen arju long ledet siki ong karjulo plotang te reporter se areng ki so thuji lan an Lapen ke Penang an Karbi long reporter lam ningje thek pame me tum siki ong ame thang face ke paklang haihai stame dopik lapen ke free pen lam ningje thek the tum dopik reporter ang bong pen jasmet ke active lapen ke thek ser ke bikrom tron hello suluk sodak adim kisung ki boydet adim an ki pali dam stame alang klempo Bonta Penang an a reporter ke lapuson ki klem klitum siki ong meeting ke do along report endun po kunane ka chingba adim tulidun po lapuan bet siki ong Bonta ki claim nangji ki pache thanganji haihai dopik lang rong ang bong tame network ke le leder adim dopik lang lasu pena jog rat tum kisung kasik sak dolo rong ajo lom sitame current meari hing ke le leder tame dopik lahai same reporter tum information report and damilo even non nili tum chuki helalong same rong ang bong tame network ka vidar dim do lahai an tame reporter tum enquiry arju damme Bonta reporter tum ame thang ki dam pe siki claim dam lapson ke thegrong le dopik rat atum media hang sel an siki claim hang hi protang te claim play pirthelong kisung haihai dopik lang langka vedet tujun lang kirle leder adim ratum kisung na main road towa kahino pen jok chihela thaive taso pen jok school college student tum kasik sak nang lahai anta report ke namde dopik lang water pipe water supply haihai steme kahino pik pen jok tuwalom si langro chiplang det lahai pen jok hilik lang bung chiplang lapan lahai ki paklang lang ji an stame dopik lang Penang an rong ajo LP school teacher tum ki than ki dam de has stame dopik lahai stame kiri talep karju dam nang ji kirang sot na si reporter kang vai stame camera face thek ser confident pen lam ningje thek pame kiri talep thek ser la tum phale chuste anso se meji reporter tum protang te Indian Constitution article 19 clause 1 sub clause a long ateng pen freedom of speech and expression pating pen lam ningje long ladak freedom of press lapen ki right to criticize government lahai anstame dolo det ke chari ki chok chi por anta paklang long lo ningje long lo lapen ke alang tum information karju hai antame long lo right to information act ateng pen lasi meeting lapen ke press meet ki pha ki paklang rachot kali kunane ratum kisung ki bodet adem an ki pale dam karju dam hai ansame lemanche Bonta labangso arats dolo pumat paklang red lapudang kali kunane hem isi alam angbong podangke jog don de nanji kunane hem isi jibhong sai alam podangke pipide nanji athela dak defamation case bang jupo IPC section 499 pen kitok penon kaninje penon kunane hem isi alam potsi pache thangrum potang telake reputation kapahin dun ki paham dun pusi case bang jupo lapen ke reporter tum arats dolo government tum anstame respect pinangji government tum chok chidet adem stame journalist tum phan ki pang samri akam an alang tum claim ponong le lapen ke public tum kupisi interest ki doma hala has tame news reporter tum information pilong lo government tum respect do nanji khang do nong le las media tum stame arats do o ke thek ser dom phan choose ponang jila like example Bikrom Teron Asonson. A area tinta reporter phan kangwai pondo every channel ta. Asopena jog press group support group chiseng pen kumane kether kehap pen seme safety phan long po.
Lasi pinia video ke lapo anse kantom polong. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.